Hello Mising réngam appíng kumríksudung, ako lékoda ngok anu video sopé. Sé kato rokom rokompé wébulang babu ager ger adung. Jihetu kunta anyidém dalai yémdak, odo légangé parmadém piting la dubona, sak piting aptobo. Ako ila akon olok légangé ako akon sém piting yébona. Ako nolu video sém katíl lutok dei. Parmadém piting apgela odokké wébulang babu sénggé bellém jodubo mosola bonainam légangé. Odokké nolu mémapé wébulang ba ngo bagerdém geradung émna ngolusin geryé. Odokké sé ngoluké nitom bulang mamo bu bul yage gíyémdak. Odokké oter bu sé sénggé bello mosola do asi pílík dubona, odokké sé ngoluké oyo nanyi bu busin gíyé yage dopé. Odokké ngo video ajuk toyém gel émtonam bu yirradung. Odokké oter mosola joponammé, odo légangé apin sém dobut poyé. Odokké sé lugutiyém ran léta, luguti okki donai bona. Okko duhung kinma. So, popo. Mabu doka boji pé. Guyém doka, napat kapé enu. Kato. Odokké sé dugamín doku doyémna. খাই বৈ কাম কৰিব লাগে, হয় নাই? Émpila doluk ponung. Odokké supak ngoluké mosola jobom pana bobona. Odokké ngo mosola milai gel tubluk bomdung, yingné jobomdung, oter bako tolop bangkotop josa bomdung bona. Li ako yarpun tobo sém. Ké kunti kém okai mado pomna dém tak bona. Odokké hulu ak duda, inse hin. Kai ka bím dém yarpai, lém sin yampai, danyi duda bona. Lu pakkang bajak kama bo sobo bo. Pumai ako bonai pai go da bím dok légang. Tor kunta nyi da yé bo. Ké. Nolu video sém katíl lutok dei. Ngago sudung. Baideo bí duglen bomdak bo. Bírmotop gípoyé kopak latang émnaém phone naém hupang ngolu. Kopak langko gída. Séng okai da mosola sila dongap gela. Hambin. Bírmé alu guti biligi émna hawa bako gongla langkuna. Borai bidu ajoko. Bombay lang ada pula alu guti. Ngoluké baideo bí segel gídang, ako longpant odém change gídang bona. Sweater sena bo. Popa, guys. Dung bu, she, kampolung, she, ngoluk iman nadung Gyanchiri. Ai, ai, kangku. Oh, kadu. Kuti dokké laingé kumada dém dungai, dokké laing gela supak ngo ake ake obo bostat borai bomyé, okai taktu taktung gela. Odokké video sém nolu kapé katoji comment na janai bilang, odokké silok video dé sawobo. Odokké ngok Facebook page sém appíngé follow bilang, aya bilang, odokké ako ríksulang kupé anu video do.